ufite abana bangahe? Ubu nyine afite umwana w'amezi 10. Cedri, washimije data? Reka kuzimya niko mama Bishop avuze. Ihangane data. Ndayigura. Nidusohoka umbwire ngugurire inyange. Bwana sifiwe. Tuzamura ibiganza yeme kubera uyu mubyeyi. Sinababwiye ngo hano ni nayo tirama. Uyu musozi ibintu biwuriho. Muzorangare n'akazi kanyu. Ariko akagatuti. Ibintu biri hano. Bagutunganyirije papa. Dushima Imana n'uyu mubyeyi. Ihute. Ma Bishop yamata. Mahoro. Bwana sifiwe. Amen. Tuge kuririmba sebe nimwe nitumara dusirimbe. Shima Imana amasegonda 30. Ndashima Imana ko nongeye guhagarara mu banaziri ndimo kuririmba. Amvunyika se nari numvishe ngize nk'ikini gukuntu kandi yamaranga mutima zamukanye sinza mbasha kuririmba. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Navuye hano bingoye ariko ndashima Imana ko nongeye guhagarara hano ndirimbana n'abanaziri. Abanaziri nibo bamaye indirimbo bwa mbere muri Kigali turi haramukumba hariya ndirimbo ivuga ngo no mugisha ukomeye kumenya Yesu ngo buce bampa mikrofone mu gatatu nkaza ndirimbo mukunga kawa wundi kiriki yavuze ninga muhubiri ngo buce David nawe arambona nama ngenda gutyo muraruha mwese mu mbero umugisha. Imana ishimwe. Ndashima Imana ku bwa Revera ngiye kwandikira Bishop naza numva nsa n'umuntu urushe ese mwaretse basengaruka none kazakora cyane na gatanu mu ijoro ry'ubusabane none mbaza umuvuga utumwe arambira ngo ni Revera ndavuga ati wosanga na gatanu atazoba ahari ntawamenya. Ndashima Imana ku bwawe turamukunda cyane ngacuranga sebe nigira tureke gutwara umwanya. Numvise mugezi wanjye ashima we anyibutse iby'imbaraga zawe kandi nanjye mfite icyo cyifuzo no oya sinatahamara masa we uko Imana kazi yahagizwa ishakashaka ho yanywa amazi we niko umutima wanjye ukwifuza mana we oya sinatahamara masa. Numvise mugenzi wanjye ashima anyibutse iby'imbaraga zawe kandi nanjye mfite icyo cyifuzo mana we oya sinatahamara masa uko Imana kazi yahagizwa ishakashaka ho yanywa amazi niko umutima wanjye ukwifuza mana we oya sinatahamara sinakurekura Erega sinakurekura mana we Erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha we Imana y'imuri bihe erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha we Imana y'imuri bihe erega sinakurekura Imana y'imuri bihe erega sinakurekura Imana y'imuri bihe erega sinakurekura Imana y'imuri bihe namenye kuri se w'imigisha we Imana we
Tulimana gutyo. Imana imuri ibihe. Imana imuri ibihe. Kandi we Imana imuri ibihe. Zamura ibiganza. Imana imuri ibihe. Muzamure piano. Zamura piano papa. Imana imuri ibihe. Imana imuri ibihe. Zamura. Imana imuri ibihe. Imana imuri ibihe. Imana imuri ibihe. Imana imuri ibihe. Anishimwe. Imana imuri ibihe. Imana imuri ibihe. Imura mana we. Imana imuri ibihe. Imana imuri ibihe. Sinakurekura. Imana imuri ibihe. Imana imuri ibihe. Sinakurekura. Imana imuri ibihe. Imana imuri ibihe. Sinakurekura. Uve. Ibere yacu ari yacuza umwijima wicura murindi. Hirya no hino nta nzira yariho yo gutabarwa mana we. Ai waje kubura byo. Waje kubura. Mana we waje kubura byo. Mana we waje kubura. Waje kubura byo. Ai waje kubura byo. Uradutabara. Zahora ngukorera. Zakwamamaza. Ugiye ngiri. Zahora ngurata. Ai zakwamamaza. Ugiye ngiri. Zahora ngurata. Zahora ngukorera. Zakwamamaza. Ugiye ngiri ho. Ese ko murumva? Bwana sifiwe. Fatira umuntu kwegere mu kiganza. Zabiye zari bikomeye warabihinduye mana we. Zabiye warabihinduye. Aiwe zabiye we. Warabihinduye mana. Zabiye mana we. Zabiye we. Zabiye bikomeye warabihinduye mana. Zabiye bikomeye warabihinduye mana. Zabiye bikomeye warabihinduye mana. Zabiye bikomeye warabihinduye mana. Tuzamure ibiganza. Zanuva materaniro tarayagama. Bwana sifiwe. Haleluya. Ngabe utunganya umukunga dusirimbe twumva ijambo ry'Imana. Turatarama nyuma. Imana ishimwe. Mukanya nanditwaye imodoka ndi kuza batwaza imodoka. N'uyu mugabo yararimo. N'uyu. Cyabazanye none. Saje twatugeze namirije. Nese twatugeze hano hafi. Nazanza ndi gukurikira live. None kadararirimba. Waririmba sinzi ikintu cyamfashe. Kiraro cyari gikinguye. Namavuze indurundi uzuzwa. Umukobwa mwari kuri moto arikanga. Yarari imbere yaje. Bwana sifiwe sana. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Haleluya. Numva amateraniro asa nampumuriye. Kandi ndayumvishije kandi. Aho revera abwiririza. Bamara bakatuzitura. Aho tuzoshikira na gatano. Naravize namavuga ngo sinovanta abaye mu ijoro ry'usaba. Ibindi benda zogira. Uzirira joro ingene rigira imbaraga tuzamura ibiganza. Haleluya. Zamura ibiganza bisaba kubw'icubahiro c'Imana. Haleluya. Ariko ye umuntu Kigali
Uzumwe ndi zigeze kumba ndi no mu ndego musumwe naje uribuka King yari ari hano uwo King yari ukano agasirimba katurenize cyane baba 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 sino kibagirwa King nambani bukari yambaye ishati irimo ibintu by'umuhondo nari ndi mu ndege gutya kuriki nicengwa hagati gutya amazi barakaririmba nama numva gusumururanyaki uzindura umundege nduzuzwa abanyiri indege baraza ndabasobanurira umwuka se ndabasobanurira rugase abacu barazimenya gacuranga turatarama mu kanya niba hari icyifuzo ugifite ufite ubunyina wizera Imana aho uri kuitwa kwa Samueli mwana wenu kulitokana na mama nawe alipanda shimo ili aombe kuitwa kwa Samueli mwana wenu kulitokana na mama yake mama nawe alipanda shimo ili aombe kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake mama nawe alipanda shimo ili aombe mama nawe alipanda shimo we maombi ya imani anishimia we maombi ya imani inuka maombi ya imani ukimana basi taga maombi ya imani umuwana samurigaza sawa maombi ya imani umuwana ti maombi ya imani samurigaza sawa